Ehara i te mea ko te tū runga atamira ki te whakaputa waiata, wērā momo mea, engari te, he aha, te kapo ake i tētahi waka kōkiri kaupapa. Koina ki a au te mea nui o waku mahi ināianei. Huinā ki a au i whakakoingi ai awahau i waku naihi, ā, kia pai ai taku whaoina i ngā kaupapa tuku iho nō ngā mātua tīpuna tua iho o te pō, ā, kia hau atu ki roto i te ngākau o te tangata. Ko te waiata tētahi waka e pērā ai a tēnā whakatipuranga, a tēnā whakatipuranga, a tēnā whakatipuranga, ki te tika te waihanga mai i tēnei mea te waiata, ki te tika te whakaputa atu ki te ao, he waka kōkiri tangata. Mm, koina ki a au. Tēnā, tēnā. Yeah. Te rauō taketake i tēnei rā, he uri nō Te Tai Rāwhiti, ka mutu ko tōna aroha ki te rohe, me ngā tamariki katoa o Te Tai Rāwhiti i tētahi pito ki tētahi pito e ārahi ana i a Rob Ruha me āna waiata i a ia nei nā. He kaupapa kōrero ngahau tēnei te haere ake nei e te iwi. He uri nō Te Tai Rāwhiti, ko Rob Ruha, ā, ko Te Rau o Taketake e mihi atu nei. Kara e Rob, tēnā koe. Tēnā koe e tūhono mai nei ki a mātou o Indigenous 100. Me taku mihi atu kua whai wāhi mai koe ki a mātou. I runga anō i te kāpokea o ū e te mahi. Koina. He aha ngā mahi mai ana koe i a ia nei? Oh, i tēnei wā kei, kei rō taiwhanga e, e mahi ana i tētahi kōpae, taku kōpae o Eata Tuawhā. Āe, nā reira, kei korā e whakaruke ana i tēnei me te waiata i tēnei wā. He wai tau nui atu ai ki te mahi waiata? E hoa, he mea, he mea tō mai noa iho ahau, kare au pirangi i mua. Ne? Āe, kare au pirangi i mua. He aha e kore ai? Well, nō te mea, i roto i te ao waiata i taua wā, pōhēhē au, me, me six pack abs koe, me, me āhua rite tētahi hanga papai tō tinana, me waiata pē, pēnei kē pē koe, me kaua e rite ki te waiata i runga i te atamira kapa haka, me kaua koe e mau tāmoko. Ā, nō te mea, koi, koina te āhuatanga o ngā momo tāngata kaiwaiata i aua wā rā. Ā, nā reira, whakapono ana awahau i roto i aua, ā, i taua wā rā, ā, ehara tērā i te wāhi mōku. Ā, erangi, ā, ko te atamira kapa haka, ā, koina te wāhi mōku. E mōmona, e mau moko, he hāparangi te waha. Ā, nāwai, nāwai, well, pakeke au roto i te ao kapa haka, koina taku ao, koina taku ao. Ana, haere awahau ki rāwāhi, ko taku tuahine, a Ria Hall, rāua tahi ko Maisie, i te waiata i Hawaii i taua wā rā. Māua ko taku hoa i haere ki reira ki te whakawā kapa haka. Ana, whakatū konehete wērā tokorua, ka mea mai a Ria ki a au, Cuz, Metia mai te rakuraku mō aku waiata, e, e, pai noho. Ana, ka haere ki te sound check, ka metia atu te, te sound check. Ka haere au te noho ki te tēpu, a, ka, ka huru pēnei mai a Maisie ki a au me te mea mai. Oh, ko te waho ki a koe ināianei, kei te tatari e whanga ana te pēne ki a koe. Me atu, mō te aha hoki tērā whanga mai. A, ka mea, ka mea mai, oh, well, Kua rāhuingia tētehi wao o te, o te whakangahau ki a koe. Eta, ka reo pirangi tērā mai. Well, well, too bad. Arā te, arā te huarahi māhau. Nā reira, ka pēnei kē te tō atu o aku, uh, taku tinana ki roto i tērā mahi. Ka 10 miniti noa iho taku uh, prakitihi i te taha o te pēne rā, a ka mau i a, i a rātou te waiata. Ka heke au i te atamira sound check, ā, ka mea mai a Maisie, ah, ka pai, e rima karaka ka tae atu te wēne ki tō, tō kāinga. Ā, ekengia te wēne, ana, haramai tō tika ki te, ki te konehete nei. Ā, hoki rawa ake awahau ki te, taku rūma, ko taku hoa me taku pēpi hou i taua wā, i roto i te rūma, o te tau e, 2000 tai 12. Ā, Ka mea mai taku hoa, I, i whea hoki koe? At the sound check a Maisie rāua ko Ria. A me te mea mai, ā, kei te, ko meatia tētahi waho o te konihete māku. Ā, ka pai hoki tērā. E, kāore pai ki a au! Mataku ka, katoa wahau i tērā tūāhuatanga. Ā, e ta, tīmata wahau te rōki, e ta, heke ana te werawera, te pāmā ana ka hikina. Mea atu ahau ki taku hoa, waea atu ki a Maisie, mea atu, ka, kāre taea. Mea mai taku hoa, tikina ō hū, tikina ō jeans, Haere atu rā koe ki te wēne, ana, wow, e whakarongo te mahi a, a tēnei. Nā reira, uh, taua wā, uh, koinā taku konehete tuatahi hei reo takitahi, hei, hei reo takitahi, te tau 2012, ko te waiata ko Pōngāra. Ah, kua oti noa atu i a koe te tito i tērā waiata i tērā tau. Kātahi anō, kātahi anō. Uh, koinā te wā tuatahi kua ro, ka rongo uh, tētahi hunga atu i taku rūma moe. Ā, taua wā. Ana, te rangi ka whai ake, ka mea mai taku hoa, ā, he aha hoki te waiata waiatangia e koe? O, ko Pō ngā rā. Ka mea mai, he aha hoki tērā waiata? Kāre tērā moe o tērā waiata, tētahi tangata rānei. Ī. Nā, koina te wā tuatahi puta Pō ngā rā ki te ao, ē, koina te wā tuatahi, ā, Ā, ka whai kaha awahau i roto i tērā mahi. Erangi me, me, me kōrero pēnei, e whai kaha awahau nō te mea, whai muri ana i te konehete rā, i uh, puta atu mātou ki te kai, kai whakanui i te pō. Uh, kātahi a Maisie ka mea mai ki a, oh well brother, koinei tō ara i tēnei wā. Oh nā, tuahine, ehara tēnei i te ara māku. Wērā momo tāngata pēnei i a koe, e ta, pai te hanga, pai te reo. Kātahi e ia ka mea mai ki au, there's enough aroha in the world for everyone's waiata. Ā, nā taua whakatauākī ōna, ka māhuru, haramai te māhurutanga ki taku ngākau. Ā, me taku whakapono anō, ā, well, ka pai. E, kua, kua meatia mai he, he tūru māku ki te tēpu. Ā, Mai taua wā rā, ā, ka, ka tīmata ahau i runga i te ara nei. Engari kāhore he, he wairua, he aha rainei o roto i a koe e mea ana he reo tōu, ā, he pukenga ōu, ā, he reo tīoriori hoki tōu, kāhore tētahi wairua o roto i a koe e mea ana, ā, me whai, kāhore rainei tētahi paku mea oreore noa iho nei e kī atu ana ki roto i a koe, e ngunguru ana i roto i a koe, e kīia ana, haere, whāia, whakamahia. E, me pono taku kōrero, kāo. E, nō te mea, e ta, tamaiti pakeke awahau runga i ngā pāmu o Te Tairāwhiti. E, i whakaiti noa iho taku mahi, e, pai noho māku te kuhu mā muri, ā, me te hāpai i te kapa haka mā muri, you know, waiata tahi i waenganui i tētahi rōpū, kia huna awahau ki muri. Pai noho tērā ki a au. Ā, nā reira, nā te, nā te kaha mataku pea awahau kāre au i, i, i whai atu i te ara rā. Me, me, me pēnei anō hoki te kōrero i te tau uh, 2008, 2008 i puta atu ahau ki, ki rāwāhi, uh, ki Pangopango. Uh, I reira, uh, tērā au teia a, a, a Bill Riley, a King Kapisi. Ana, mahi waiata wahau i te taha o Whāngarā Mai Tawhiti i taua wā, ko rātou te kapa i haere mō te uh, Festival of Pacific Arts. A, ka rongo ia i a wahau e, e waiata ana, ka tono mai ki au, haramai ki taku taiwhanga hopu reo. A, Mataku pai awahau i taua wā. Ka huna au i ōna tono. Ā, ka text mai a koroua ki a au, ā, ka, ka waiho taku waea. Āe, ka makai atu taku waea, ka hoko waea anō. He pērā rawa taku mataku. He karo kaha poutaka hanga. E, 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 engari i tēnei wā, whakamā ana awahau. You know, i tērā atu āhuatanga, nō te mea i toro, toro mai te ringaringa a tērā, e tino hoa nōku i, i, i tēnei wā. Engari toro mai te ringaringa Nō te mea e kite ai ia pea i tētahi āhuatanga i roto i a au, kāre aua i kite i roto i a au anō. Erangi, nā tōna tono, koia te mea tuatahi tono mai ki a au kia mahi i wēnei mahi. Engari e ta, nā te mataku o tēnei tangata runga pāmu, kāre au i aru, aro atu. E whakanui taku ohooho i te rongo i tēnā kōrero, i te mea tokomaha ngā tāngata i tēnei ao nā ko hau tētahi, he mōhio rawa nōku e, Ehara tōku reo waiata i te reo rōreka. Engari ka rawa nōku te haka puta i au anō ki te waiata. Ko ngā mea pēnā i a koe nā, kua mōhio noa ake te ao whānui he pūkenga rawa ōu, he reo tīoriori hoki tōu, ā, kāore koe i tuku i tō reo waiata kia puta. Ki ō hakaaro, tērā āhei, tērā pukenga, tērā reo rōreka e mau nei i a koe nā, i takea mai i hea? He ariari au nō ōku tīpuna, koinā, me pērā waku, waku kōrero, waku, waku pūkenga waiata, heke mai o ngā, i roto, you know, heke mai i ngā kāwai a ngā mātua tīpuna. Tērā o ētahi o aku tīpuna pakeke, koinei tō rātou mahi, he tito waiata, he whakaako kapa haka i te wā i a rātou. Ana, waku whanaunga katoa, tipu ake i roto i te kapa haka. Mātou taku reanga i roto i taku whānau, awahau, waku, waku taina, waku tuahine, mātou katoa i pakeke mai i roto i te kapa haka. Nā reira, ehara i te mea tēnei mea te waiata kāre i roto i a mātou. I runga i ngā marae, i roto i ngā kāinga, i roto i ngā hēti, i roto i te whare karakia, Ahakoa kua Ringatū ināianei, e te kore take noho nā Ringatū mō te, mō te waiata. ka drone mai, ka drone mai. E, hoi anō. Uh, yeah, tērā atu āhuatanga, yeah, he heke mai i ngā mātua tīpuna, i ngā pakeke o te pō, kia kī atu awahau he ariari au nōku, nō ōku tīpuna. Ko wai ētahi o ngā mea i whakapoi i a koe ki, ki ngā mahi kapa haka ērā momo āhuaranga katoa nōu e tamariki nei? Uh, well, i a au e tamariki ana, uh, ko taku tipuna kōkā, arā, te māmā o taku māmā, uh, ko ia tētahi uh, o ngā kaihautū i roto i te kura uh, mō te kapa haka. Uh, pakeke noa mai ko Uncle Skip Paenga mā, uh, ko Aunty Aroha, tōna tuahine, Aunty Aroha Paenga mā, me ngā pakeke uh, o, o roto Ngāti Porou uh, i taua wā. Ā, maumahara au ahau i a au i roto i te haikura, te waha o Rerekohu, haramai ngā tui, ngā tuahine taina tuakana a Ngoi Pewhairangi ki tō mātou kura, whakaakongia mātou ki te waiata. Maumahara au ahau i te pōhiri, tū mātou, e, Pōhēhē mātou, ko mātou a nehe mō tēnei me te waiata. Ana ka tū mātou, mutu to te, te kōrero o Uncle Skip, ka tū mātou, ka waiata, ka, ka noa me te mea, yeah, me, me. e, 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 e. Nā, ka tū a Uncle John Coleman ki te kōrero, ka whakautua ngā, ngā kuia nei ki te waiata. E hoa, koina tētahi reo waiata kāre anō wēnei taringa kia rāngona mai taua wā anō rā. Mō tēnei me te tau o ngā reo, te reo hika, rōreka, tīoriori, Kāre i roto i ngā kapa haka i wēnei rā, kāre tino rāngona i runga i ngā marae i wēnei rā, engari i wēnei kuia, ā, he mea mau tonu ki a au i taua wā rā. Ana, koina te hunga i a au e tamariki ana, whakapakeke mai i a mātou i roto i te kapa haka, ana, puta atu ki Tūranga, Ana, ko Koekoeā, te kapa haka o Koekoeā tērā, ko Te Waihīrere tērā, ko Uncle Bill Kerekere mā tērā, ko George rā, ko Tangiwaria tērā, ā, me te huhua noa atu. Nā reira, waku pūkenga kapa haka i ahu mai i korā. Ana, 18 taku pakeke, ā, ka kuhu au i roto i te kapa haka o Te Whānau Apanui, ana, kua mau aku waewae i korā e. Kua tino herea koe e tēnā kapa, ā? Kua tino herea koe e tēnā kapa. I te mea ka rongo au i ēnā ingoa, a, a Ngoi Māra e kōrero ana koe, a Skip Paenga Māra e kōrero, a Bill Kerekere mā, he au tipua katoa wēnā i roto i te ao Māori. O roto i a koe tētahi wairua e mea ana nōku te maringa nui. Ā, i te mea kōrero ana koe mō ngā reo Waitī a Ngoi mā. Me tō mōhio iho, kāore tonu ingoa mātou i āta rongo i te reo Waitī i te wā e tipu ake ana mātou. I whakaaro rānei koe koina te ara? I te tau rānei tētahi whakatau i roto i tō hinengaro e mea ana, kua whakatakotoria te ara na te Atua i homai me whai? Ā, koina. Well, mō tēnei me mō te tito waiata, āe. Mō tētahi waka hei kōkiri i te ngākau o te tangata, āe. Koina. Ā, nō te mea, Awahau ka pakeke haere, ka tino ruku au i roto i ngā waiata a Ngoi, ka tino ruku au i roto i ngā waiata a Tuini Ngāwai mā, ngā kaupapa o te Kotahitanga rā, me ngā pūrākau rātou i haere huri noa i te motu, kauhau i tēnei mea te mana Māori motuhake, me tēnei mea te Tiriti o Waitangi me te oranga pūmau kei roto mō tātou. Ā, he mea whakahiwa mai taku ngākau, ā, koinā tētahi ara māku. Ehara i te mea, ko te tūrunga atamira ki te whakaputa waiata, wērā momo mea, engari, te, he aha, te kapo ake i tētahi waka kōkiri kaupapa. Koina ki a au. te mea nui o waku mahi ināianei. Huinā ki a awa i whakakoingi ai awahau i waku naihi, ā, kia pai ai taku whaoina i ngā kaupapa tuku iho nō ngā mātua tīpuna tua iho o te pō, ā, kia hau atu ki roto i te ngākau o te tangata. Kia hoki awahau ki te wā i a awa i te pōhiri rā, ka tū ngā, ngā kuia rā ki te waiata, koina te mea hau mai ki taku ngākau. Mau ana, titi ana ki reira, mai taua wā tae noa mai ki tēnei wā. Koina te māramatanga i tiaho mai ki runga i a au. Ko te waiata tētahi waka e pērā ai a tēnā whakatipuranga, a tēnā whakatipuranga, a tēnā whakatipuranga ki te tika te waihanga mai i tēnei mea te waiata, ki te tika te whakaputa atu ki te ao he waka kōkiri tangata. Mm, koina ki a au. Tēnā koe, tēnā koe. Ka mutu ō mātua ake, ko tō māmā, ko tō pāpā. E ta, kore taku nui o te waiata. Pono. Pono taku kōrero. Āe, pono taku kōrero. Ahakoa, tērā wētahi wā, E ta, kei rō hēji e tārakaraka haere ana. E, erangi, koretake noa mō te, mō te waiata. Erangi o rā, o rāua mātua, ā, koina te rēnga pakeke i raro, ā, i te wepu whakaruke a Tuini Ngāwai mā, ā, i pakeke i, i roto i ngā kapa haka o te wā. I pakeke i roto i ngā kaupapa i kōkiritia, mā te kapa haka, mā te waiata anō hoki i kōkiri. Ā, koina te reanga, nā rātou awahau i whakapakeke. Ko aku mātua, e, kāre au i noho roa i roto i, i tērā whare. Nō te mea waku mātua e mātua haere ki te kimi mohi, moni mō rātou, mō, mō mātou. Ana, whakatakangia awahau ki te kāinga o, o aku tipuna, ā, taku tipuna kuia, ā, Tipuna koroua, great grandparents, ā, mōho katoa wahau i ki wēra. Ā, nā reira, mō, mō tēnei mea te waiata, nē, kāre i reira. Ka mutu pēhea nei ō rātou whakaaro i te wā i whakatauria, i ākina koe kia whakaputa i a koe anō ki runga i te ahurewa ki te waiata i ngā, ki te hāpai i ngā mahi e hāpaitia ana e koe i a ia nei. He pēhea nei ō rātou whakaaro ki tērā whakataua? Eua, kāre au mōhio. Kāre au i pātai hoki. Nā reira. Kāre koe paku māharahara ki tērā. Kāre au paku māharahara. Engari, māharahara awahau me, me ka, ka kino mai a waku tamariki e, me tōku ake rahi waiata ā, ki ōku, ki ōku mea. Engari mō ōku mātua, mātua ake, i kite pea ā, rātou i runga awahau i tētahi ara mai anō i a au e tamariki ana. Nō te mea e pakeke au i te taha o ngā ōku ake tīpuna. Ko ngā kongakonga mai i te tēpu e taka mai ki runga i a au. Ana, ko taua wā anō hoki, ko te, koina te wā i, he aha, i whai kaha ai te kōhanga reo, ngā tau o te 80, ko ahau tērā. Nā reira, ko ngā pakeke i aua wā rā i whakaaro i roto i a, i a rātou, me kaua e kaiponutia wēnei me ngā taonga a ngā mātua tīpuna, me tukuna ināianei ki ngā tamariki mokopuna. Ana, ko taku whakareanga i whai oranga mai taua āhuatanga. Ana, taku kuia he Ringatū, mā taku kēhua. Nā reira, aua kongakonga ā-wairua, taka mai i runga i a wa, ināianei, koe kei te tuku iho ki ōku ake tamariki, mā roto i te waiata, ā, mā roto anō hoki i te whakaako i a rātou, me pēhea te kuhu i a rātou, tēnei me te taha wairua o ngā mahi. He, he whakapapa te mahi, ā, maumahara ahau e hia ngā tāima, ā, ka peka mai a Uncle Amster Reedy ki tō mātou, e, he toto Reedy anō hoki tāku. Nā reira, peka mai a Uncle ki tō mātou e, kāinga, ana, mahingia ōna mahi, ā, pātaingia ngā pātai ki ōku tīpuna. Ā, nā reira wērā mea, ā, moko, whakairo, raranga, ā, tae noa mai ki te kapa haka, koinā nā mea ngā kai i te tēpu i a au e tamariki ana. Ā, e tino tamariki nei koe, e mahi ana koe, e ako ana koe. I reira koe, nē, e whakarongo ana, e ako ana i a rātou hei āhuaranga katoa, nē? Koina. Koina. Ē. Me te mea nei, ā, ngā hoa o ōku tīpuna. Actor. Koroua kē, koroua kuia katoa wera. Kuia noa atu i a koe. Ā, ā, me te mea nei, kāre he reo Pāea ō rātou. Nē, kōrero Māori te reo, ā, te reo kawe. He, wētahi wā, actor, ka noho noa iho, kotahi haora ka noho pēnei, ka pērā, ā, ā, ū, ā, aua koina noa iho ngā kupu ka puta i a rātou. Engari,. E, tērā ia wētahi wā, ēta, ka tino rāngona te tāwara o te reo o te wā kāinga. Nā reira, tāwara o te reo o te wā kāinga i roto i te horopaki mahi, i roto i ngā kaupapa, te ao wairua, roto i ngā mōteete, roto i te whakapapa, roto i te mahinga kai, e, waho ki te moana, e, nā reira, e, ie, tino waimarie awahau, taku whakapakeketanga. Nō reira, he aha rawa koe i, i hakaputa i a koe anō i te kāinga, ki waho ake i te kāinga noho ai, ki waho rānei i te kāinga mahi ai. I te mea, tērā tētahi wā i kōkē koe i a mātou i Tāmaki Makaurau nei e noho ana, ka tae ka haere koe ki Rotorua noho ai. Nō te aha i pērā, i runga anō i tō mōhio iho? Ā, ehara i te mea i āta whakaaro pēnei pea koe, engari, ā, nā ngā mātua koe i hakatupu, nā ngā mātua koe i napinapi mō te tūpono, he mahi e mōhio rawa nō rātou, māu anō ēnei mahi e kawe i roto i te wā i a koe nā. Engari hakaputa i a koe ki waho i te kāinga, whaiwhai i mahi pea, whaiwhai aha, aha noa ake rainei. Nā te aha koe i pērā ai? Kāore rānei koe i rongo i te kukume mai o te kāinga e mea ana, me noho tonu mai koe i konei? I ngā wā katoa tērā. E, i ngā wā katoa tērā. Erangi, uh, tā te mea, uh, tangata he aha, rekareka ki a au tēnei me te auaha tangata. Ā, koina taku ihu, taku ihu hakinohi, pirangi au te kimi atu, kei whea atu anō hoki roto i tēnei ao, ā, tēnei mea, ā, te whakatipuā o te tangata ki te whakaauaha mai i ōna haonga ngākau, i ōna kare ā-roto, i ōna hiahiatanga, i ōna puipui aki, i ōna moemoeā. Ana, wahau, māua tahi ko taku hoa ka takahi haere i te ao, Ā, ka noho ki konei ki Tāmaki Makaurau, āe, ki ngā wāhi o Niu Tireni nei, ahu pērā atu ki, ki Hawaii noho ai, ā, ka huri haere i te ao. Ā, engari i ngā wā katoa ko te hao o te ngākau ki te kāinga. Ā, nō te mea hoki, koinā te pūnga, e, koinā te haika o ngā mea katoa. E, koinā te pou whenua, te ahunga mai a ngā mana, te ahunga mai o tēnei mea te tapu, i roto i ngā, ngā mea katoa. Engari, ia, ā, te hakinohi o te tangata, ko hiahia haere te kimi oranga anō māna. Engari mō te whakawhanake ake i a koe anō, nē? Whakawhanake ake i a kōrua, whakapakari pukenga e ratu ai āhuaranga katoa, he wairua anō hoki e hanga, e pērā kē ana te wairua o ngā whakaaro i tērā taha? Oh, me, me pēnei te kōrero, I think i puta atu ki te ao ki te whakamātau, uh, ki te whakamātau i ngā taonga i hōmai. E, nō te mea, uh, kia aua nei, ehara i te mea, uh, he aha, Ko au te ito o ngā mea katoa. Erangi oranga nui kei roto i ngā taonga i hōmai. Nā reira tā māua pīrangi kia puta ki te ao, he whakamātau. Whakamātau pēhea nei te kaha o ēnei taonga i hōmaingia, pēhea anō hoki te kaha ki roto i a māua tahi ko taku hoa ki te pupuri ki aua taonga ahakoa ngā heipūtanga o te wā. Ahakoa ka haere ki LA, ka haere rānei ki Te Kaha, ka haere rānei ki Cannons Creek. E whakamātau, whakamātau, whakamātau. Ana, te otinga atu, i kite, i rongo te kaha o ngā taonga a ngā mātua tīpuna hei arataki i a tātou i roto i te ao e noho nei tātou. Mai anō, mai anō tērā kōrero. Ko tā Apirana e kī ai, nē, e tipu e rea. Ko Te Kooti Rikirangi anō hoki tērā i kī atu ai, ngā tikanga hei oranga mōhou i roto i te ao nei, ā, koia, whaia. Ā, nā, ka pakeke haere te tangata ka mōho awa, ā, ko te waho ki a au ināianei, he ketuketu i roto i ngā kete, ā, anei te mea tōtika mō taku oranga ināianei, i tēnei wā, ā, anei ngā mea me waiho ki te kāpata. E, Tērā pea tētahi atu wā, ana, ka whakahokia tēnei ki te kāpata, ā, ka tīkina atu ko tērā. Hei oranga mōku i roto i tēnei ao. Ana, ka whānau mai ngā tamariki, ana, ka whakamātau anō hoki. He aha ngā mea, he aha te roanga pai mō rātou, ā, te wā kei mua i a rātou, te ao kei mua i a rātou. Nō te mea kāre e kore, he ruarua, he torutoru pea, noa iho pea ngā rangi kei mua i te aroaro, pēnā ka pai au ki te Atua, ā, koina tōna hōmaitanga ki a au, engari, Te wā tonu ki a, ki a māua ko taku hua i runga i te mata o te whenua, ā, he aha tērā ka tuku iho ki ō mātou tamariki. Anā, ahau ka kī nei waku tamariki, kei te kōrero ahau mō ngā tamariki, mai tētahi o te, tētahi moka o Te Tairāwhiti ki tētahi. E, ehara ki, i te mea ko ōku tate, ōku toto ake. Nē, koina ko tōku waku tamariki, waku irāmutu. Ā, nā reira, kei konā i tēnei wā, kua haere kē te ao, kua huri rauna te ao, kua mā, whakamātauria, ā, kua whaoina ki rō waiata, ā, ko wētehi ā, o ngā kaupapa, ko wētehi o ngā taonga, kua whaoina ki rō waiata, kua whakamātau i te ngākau, kua titia ki te ngākau a wētahi, ā, kua mea atu, ā, ka pai, koinei te ara ināianei, mō ngā tamariki. Nā reira, koi, kei konā i tēnei wā. I tūtaki kōrua ko tō hoa ki hea? Mm. Ka, he wānanga te haere ake. Ka tau ake whakamātauria ngā kāmera me ngā mīni hopu reo. Eta, kapa haka. Oh, no te kapa haka anō i tuituia. Kapa haka anō e hika. Uh, he, he kōrero kei roto i tō mātou whānau, uh, waku taina tuahine anō hoki. Nā te kapa haka mātou i ora ai. Ko waku tīpuna anō hoki tērā. I tūtaki roto i te kapa haka. Te māmā o taku māmā, ā, nōna te kōrero ki taku tipuna koroua, Āe, you can go out with me, engari, mauria mai ō hoa, ā, kia 10 katoa, ki te pakitī kapa haka o taku koroua. Ana, ka moe tahi taku, waku tīpuna. Ana, ka pērā anō hoki māua ko taku hoa tūtaki i roto i tētahi kapa o te kāinga, ko Turanga Wahine, Turanga Tāne tērā. Ā. Tau 2000, tērā takiwā. Āe, āe. Yeah, taua takiwā rā, taua takiwā rā. E, tūtaki māua i korā, ana, pa, kua pakeke tahi māua ināianei, kua 21 tau pea e, e piritahi ana i tēnei wā. Nā reira, māua anō māua kua whakapakeke i ō māua whakaaro. Āe, he rawe, he rawe. Ah, ah, i te mea ko kōrua, e hanga rite ana koe ki ētahi atu, he kapa kōrua, mm. ne? He, he tīma me pēnā pea te kōrero. Ehara i te mea ka haere koe me tō kotahi, engari ko kōrua tahi tērā e mahi tahi ana. Ko kōrua tahi tērā e whakahaere ana i a kōrua mahi, ko kōrua tahi tērā e āwhina, e āwhina ana i a kōrua anō, tētahi ki tētahi. Mea nui tērā. Mō ngā mea pēnā i a koe nā, mō ngā mea pēnā i a kōrua. Ā, ko tā kōrua mahi tahi, ehara i te mea mō te taha ki te haumaru i ā kōrua tamariki ake, kāore engari mō ngā mahi e mahia ana. He pēhea nei te wāriu, te uara o tērā atu hei āhuaranga, hei, hei āwhina i, i a koe, kia pai mai tō, tō tū ake ki hea noa ake, ki hea noa ake, ki te waiata, ki te haka, ki te aha noa ake rā. Jā, au, au. Koina ngā tikanga ngā mātua tīpuna. Ehara te tangata Māori ka haere takitahi i roto i tēnei ao. Erangi he rahi tōna. Me, me he rahi tōna, he mana tōna. E, koina, koina te tirohanga a ngā mātua tīpuna ki a mā. Hoi anō, te, e, kei roto i ngā kōrero a ngā mātua tīpuna e mea ana, tama wahine, tama tāne ka haere ngātahi i ngā wā katoa. E, ira atua, ira tangata, wēnā atu āhuatanga katoa, heke mai, heke mai ki a tātou i tēnei wā, ana, koinei te whakatinanatanga. Nē, me haere rahi i roto i ngā kaupapa. E, nā reira, i wētahi wā, ko ia te tauihu, e, wāwāhi ngaru i roto i wētahi o ngā kaupapa, māku ā muri atu. E, i wētahi atu wā, ā, ko ahau tērā. Ā, nā reira, Ā, i roto i tērā tūāhuatanga, e waimarea anō hoki, hōmaitanga nui tērā nā te Atua ki a au. Ā, me ngā, ā, me ngā tāngata ka pērā i roto i ā rātou mahi, me tino mihingia tērā, nō te mea kei konā, ā, kei konā te oranga mō tātou, mō te Māori me ā tātou kaupapa. He haere, he haere ārahi atu. Āe, he haere ārahi atu. Āe. Ā wai, ā wai. Kia wāhi tahuri rā tāua ki ngā Titonga waiata nei. Take i pēnei, pēnei ai ōku whakaaro. E hoki nei aku mahara ki a koutou ko, ko, ko Maisie, Ria ko Troy mā. Uh, tino tohunga koutou katoa, engari kei tēnā, kei tēnā, kei tēnā anō āna ake taera. Uh, rā, waku mahara ka rere i te waiata Kalega. E whakarongo au, te wā tuatahi rongo ai au i tēnā waiata, ka whakaaro ake au, Nāku tēnei wai, tēnā waiata. Atia ngā puhi au. Kare ka hoki aku mahara ki Te Aute. Ngā tama o Te Aute, nō Te Tairāwhiti, nā rātou tērā kupu. Ka kōrerohia tēnā kupu, ka whakaaro ake mātou, ngā, ngā mea ehara i te, tai, i Te Tairāwhiti, ehara i te mea he uri mātou nō, nō, nō roto o Te Tairāwhiti, ka whakaaro ake mātou, he aha te tikanga o tēnei kupu te kālenga e kōrero ake. Koia ahau, ka whakaaro ake au, ka rongo au i tērā waiata, Tuatahi, ka whakaaro ake au, e, nāku tēnā waiata. Nāku tēnā waiata. Uh, nō reira, te pūtaketanga mai o ngā waiata e titoa ana koe. Pēnei mai te waiata Kaleka nei. He aha te puna whakahihiri ake i a koe, kia pēnā rawa te whakatakotoranga mai o ngā kupu i roto i te waiata e mai ana? E aua, kāre mō pōrangi nō, nō. E whakaaro rai, e whakaaro rai nei koe, mā ēnei wā, e taea au tā ka poapoa i te tangata i runga anō i te mōhio iho, ko ngā kupu ēnei e, kō, e kōrerotia i te wā tamariki ana, ta, i te wā tupu ake ana tātou, ērā atu ai ahau. Āe, ā, well, tēnā pea, ā, tēnā pea kei konā tēnā, tē, wēnā momo kaupapa, tēnā pea kei rā, roto rawa wahau e kōrerorero haere ana, ā, wērā, wērā momo mea. Engari i a au e tito ana i ngā waiata, nā, ehara, ehara i te mea kei te whakaaro ahau, ā, mā te tiki atu i tēnei kupu, ā, ka pai, ka pai te noho i roto i te, te ngākau whakarekareka a te tangata. Kei te tito noa iho awahau, e, kei te tito noa iho awahau, kei te auaha noa iho awahau. Um, mō te, mō te waiata rā a, a Kelega, well, nā te Tairāwhiti awahau i, i whakapakeke, e, nā te putanga o tērā waiata, tēnei kūare hoki, Pōhēhē awahau, mōhio te ao whānui he aha te tikanga o tērā. He mea pono taku kōrero, pono taku kōrero, ohorere pai awahau ki ngā tono a wētahi, runga pukamata, runga aha rānei. He aha te tikanga o tēnei kupu? Me atu au, pōkoko, kāre koe mōhio te ōreo. Erangi, e, ohorere pai awahau, ana, E roto i awahau ka mea atu, hika, pēnei noho te whāiti o taku ao. E, ko taku kāinga anō iho. Uh, pēnei anō hoki me Paremata Mēne, Paremata Mēne. Uh, ko aua kupu rā, ko ngā kupu o te kāinga. Uh, whakaputa awahau i roto i, uh, i roto i oku waiata, me taku pōhēhē, taku kūare anō hoki kei te mōho te ao ki wēnei kōrero e hika. Uh, nā reira, um, Nā te kōrero mai a wētahi, ā, ka mihingia au mō tērā tūāhuatanga, mō te whao ina ngā kupu ake o, o tōku kāinga, o tōku rohe, ā, nō te me, ā, ka whakahihiri ake i a rātou kia pērā, ā, mō ā rātou kupu ake, mō Waikato, ā rātou kupu ake, mō Te Arawa, mō hea ake, mō hea ake. Ā, Engari me pono taku kōrero i a au e tito waiata ana, kei te tuku noa iho awau kia maringi noa iho mai i a au te kupu kōrero. E eke nei te rangi, nē, e eke nei te rangi, te ūngeri o te rangi, te tuki o te rangi, kia kaua e pōtatutatu nei te noho o te reo ki roto. E wētahi o ngā, ngā titonga kua rāngona, kei te rekareka te rangi, engari kia, kia mārenatia ki te kupu, e tā. Kei te hē te taupatupatu mai. Kei te hē mārika. Erangi wētahi, tērā anō hoki wētahi, e ta te pai, te ātaahua o te titiro me atu me te pānui runga pepa, erangi, te whaoina ki rō, ki rō, mea, ki rō rangi, e ta, kei kore, kei korā, tēnei me te pākoreha. Um, Erangi, e ta, ko wai awahau ki te mea te pākoreha ngā titonga o wētahi atu. Erangi, koina, koina tētahi āhuatanga homaingia nei ki a awa. Tuatahi, e waku kaiārahi i roto i te ao kapa haka, tuarua, e Te Reo Irirangi o Ngāti Porou. Nō te mea, i au e pakeke ana i te kāinga, eta, koina anake te mea ki a, ki a mātou. Nō te mea, ki te pau te hiko o tō mātou translator, kua pau katoa a TV1. Mātou i Te Tai Rāwhiti. Ana, awa, kāre he take o te tīwi, engari me, me whakarongo ki ngā waiata. Ko ngā waiata i puta i ngā reo irirangi Māori, I aua wā rā, ā, koina nā me, ā, i haoa taku ngākau, ā, koina te tau o tēnei mea, ā, te whakamārena, te moe, te hānumi a Rangi me reo. Ina pātaihia te pātai he pēhea nei tēnei mea te whakamoe tika i te rangi ki ngā kupu e tika ai, ki ngā, ko ngā kupu ki te rangi e tika ai. I te mea, E hoa pātai piriona tāra tēnā, nē? Me te mōhio e kore pea oti i te kotahi haora tō whakamārama ake, tō whakautu rānei i tēnā, i tēnā kōrero. E taea rai nei e koe te whakamārama ake, te whakapuaki ake rānei ō whakaaro nōu ka, ka whakamoe. i ngā iwi e rua nei kia tuia ngā moenga. Engari ehara i te mea mea anō homai ngā, homai te, homai ngā tohutohu. Um... He whakarongo a Kawariki. Ai tika, ai tika, ai tika. Uh, erangi, e, e, uh, he mahare rānei tāu. He, he mea, he mea puta noa, puawai noa iho mai. Nā runga anō i ngā mahi napinapi a ngā mātua ki a koe, he mea āta whakarite rānei e koe, he mahere rānei tāu, he aha rainei? Um, ko tētahi akoako ki a au, um, he kaiako pai o taringa. Koina, koina. Uh, erangi, uh, ki a au nei, ko Rangi me Kupu, uh, he mātua, he mātua ōna. Hey, ko kaupapa. Uh, ko kaupapa. Uh, ko ēnei mea e rua, uh, he taputapu noa. Uh, I roto i ngā tau ko, ko rāngona te, te kōrero e mea ana, uh, kao me rangatira ake a reo, a kupu. Uh, kare au, kare au paku whakapono ki tērā. Nō te mea ko kaupapa kē te, te, te mea nui. Ana, ki te tika tō kaupapa, uh, ka rongo i roto i te rangi, ka rongo anō hoki i te piringa o Rangi ki a Kupu. E. Nā, nā te piringa tahi, nā te piringa ngā, ngātahi o wērā mea e rua, ka kōkiri ai tō waka. Ā, ko te waka, ko kaupapa. Ā, ka, e, ana, e, tētahi atu mea i, i, i kōrero mai ki a au, mō tēnei mea mō te tito waiata e wōku pakeke, ā, Ko mea katoa me haramai i tō ngākau, nō te mea he mahana. Nō te mea he mahana. Ā, ki te puta i tō, tō ngākau, ā, ka hau atu ki roto i te ngākau o te tangata, ā, i reira oreore ai. Kaua, ā, e tango mai i ō kaupapa, i ō tikanga tuhituhi mai i tō māhuna. He makariri. He makariri tērā wāhi. E kī katoa i te hau. Wētahi wā ka haurangi. Ka haurangi te tangata i te aha? Ā, i te nui o te whakamanamana. Ka ahu mai i konei. Erangi tēnei kei te whakaaro nui. Koinā te, koinā te kāinga o te whakaaro nui. Ā, kei konei. Ana, kei te whakaaro nui koe ki tō kaupapa. Nā, mōku mō, ā, mōku mō Paremata Mēne, ko te, ko te kaupapa matua o Paremata Mēne, Ā, he werowero, he werowero. Ā, erangi he werowero kia mau tonu, ā, ngā tikanga, ngā kōrero, ā, ngā whakatūpato, ā, me ngā whakatakariri anō hoki ki roto i te puku o te tangata. Tēnā pea te whakarongo tuatahi kāore e huraina mai i roto nei, i roto i tōna pīnati. Erangi ka mau tonu ki konei, ka oreore haere, nā wai, nā wai, nā wai. Ka huraina haere ngā tohutohu nāku ki a rātou. Ā, koinā anō hoki tētahi mea. Ā, nā reira, ko kaupapa kē te, te mea nui ki a au nei. Ā. E hoa kia pono taku ki atu ki a koe, waku tamariki, ka whakarongo ki o waiata. Oh, mahara koe i te mea i tā mai koe i te pā o Rākaihautū, i reira ngā tamariki Māori. Ka ara muimuia koe te tini, tini tamariki. Hoi nō, ka mau, me taku, ma koe me atu ki a koe. I āta naku anō aku tamariki taria atu ki te kura, ā, ka whakamahia o waiata. Me taku ki atu, pai ki a koe ēnei waiata, pēnei me te Kaleka, pēnei me te Paremata Mene. Pai ki a koe tēnei waiata. Āe, he aha te tika? E aua! Engari mōhio ki ngā kupu katoa. Te wāhi e tika ai kia wāhi piki ake te reo waiata e rama wāhora mau i a rātou. Mōhio pāhi rātou ki te waiata e rama. Tae ki te tika, he aha te tino tika katoa? E aua hoki. Engari hei aha atu māku. He rawe ki a, he reka ki au. Koina, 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 uh, me mau ki te ngākau. Koina tuatahi. Mumuri atu wētahi atu mea. Hei, mumuri atu wētahi atu mea, engari me mau ki te ngākau o te tangata. Ka, ka hoki aku whakaaro ki ngā titonga e roto i ngā whakataetae kapa haka, ā, ngā pō rāua ko Pīmia. Ko runga rāua tahi mō tēnei me mō te tito waiata. Kotahi, kotahi noho te whakarāngona, kua hau ki roto i tō wairua. Oreore ai, hihiko haere ai ki roto i a koe. Ana, ko mau, ake, ake, haere ake nei. Engari mō muri atu, ā, ka ruku haere ki roto i ngā, he aha, i ngā nuka o tēnei mea mō te tito waiata, ō, ō rāua ake titonga, me te mihi anō hoki ki te tau o ā rāua whakaaro i tito ai tērā, tērā o ngā waiata. Engari a Irirangi, eta, kei te hau tonu mai. I a au e whakaaro ana mō Irirangi ināianei, kei te hīnawanawa. taku kiri, ā, kei te ora anō hoki ā roto. Ā, awahau ka whaka, ka hoki mahara mō wērā kuia, ngā, ngā taina tuakana a Ngoi i haramai ki te waha o Rerekohu, kei konā tonu taku aroha. Kāre au i mōhio he aha i rekareka ai, engari i mōhio. Atu ia 40 tau i koni atu, i te wā i puta i te rā tū mai ngā wāhine rā. Koina. Ah, haramai. Tētahi atu āhuaranga nui ki a au, ā, kua āta kitea, kua āta rangona hoki e au i roto i ngā tau. Ka whakarongo ki ō waiata. Ā, me Te Whānau-a-Apanui, e taea hoki au te ute i tēnei kōrero runga i te kapa haka o Te Whānau-a-Apanui. O te mārama. Ehara i te mea ko te māmā, ko te mārama o ngā kupu ka waiatatia. Nē, me te rangi e whakarehu engari ko te mārama o ngā kupu. Ahau mā koe mea atu ki a koe, ahau ka tahuri ki te tito waiata, i e nau kia hakaputa i au aku mātauranga katoa me te kaupapa kotahi, ā, me ngā kupu penei rawa te roro. Nā konā kua mōhio koe ehara i te tohunga. Ā, hanga pēnā ana hoki te, engari ko te mārama o te kākawe mai I te kaupapa, mā roto i ngā kupu, kāhore e pērā rawa te roroa, engari ko te mārama me te, me te māmā o te whakatakotorongo mai o ngā kupu. E, he pēhea nei tāu whakahāngai ake, whakahihiri ake e koe, kia, kia pēnā rawa, he mea taka noa mai rānei? Well, um, kia kōrero au uh, tuatahi uh, mō ngā titonga Arikirangi. Nō te mea ko ia tētahi o ngā ringaringa nāna ahau i poipoi, ā, i whakakoi ai waku naihi i kaha nei te pūnuku i mua, ā, nā reira me tino mihi au ki a, ki a Rikirangi. Heoi anō, te mārama o te kupu, ā, ka ahu mai anō hoki i te mārama o te rangi. Nē. Nō te mea, ko te waho e, ka waiho ki te taha, mō te taha ki ngā kupu, ka āhei te hiki mai i roto i te rangi. Nē. Koinā te mahi tahi o wērā mea e rua. Kei te kapa taku manawa e, au e taukuri e. Nē, ka rongo koe i te hōhonutanga o te kupu. Tēnei te mihi e koro e, e te turuki e, te kōti e. Ana, ka rongo koe i tētahi atu wairua, kāre i roto i ngā kupu, e, kāre i roto i te rangi anake, engari kia moe tahi, he kupu anō ka puta. E, he wairua anō ka puta. Koinā te kōrero a te wairua, koinā te kōrero a te ngākau. Ki te tika te hānumi, ki te tika te whakamoe tahi, koinā i mārama ai, ki a au nei, koinā i mārama ai te kupu kōrero a Rikirangi i roto i ōna titonga katoa. Mm. Uh, e hanga pēnā ana hoki o, o wāu titonga i te mea hoki aku mahara kia moana me ngā whakamāoritanga. Take i pai ai ki, e whakapono ana au, take i pai ai ki aku tamariki. Ara i te mea ko te rangi ērā mea katoa kāhore, engari ko te mārama mai, me te māmā o te whakamāoritanga ake o, o ngā kupu ērā momo āhuatanga katoa. Āe, i riro ō rātou wairua pea i ngā rangi i, i mōhiotia whānuitia, i rangona whānuitia, tahuri rawa atu ki, te, ki ngā kupu Māori, mau tonu iho i a rātou, mau tonu atu i a rātou, me te hohoro o te mau mai, ērā momo āhuatanga katoa. Nā reira i puta ai te pātai. I te mea he pukenga anō tērā, ehara i te mea ka horapa whānui. Nē? Ka horapa whānui. Uh, ahoe, no whakaaro kau me puta i rā kōrero e mātau ai koe, he pukenga nui tēnā. Kia oti, kia tahuri rawa tāua uh, ki ngā, i tua atu i te ao waiata, i te ao kapa haka ērā momo āhuaranga katoa. Mm. Kia titiro rawa tāua ki te ora rānei o te reo, ki te tūroro rānei o te reo, ki te āhua o te reo. Mm. I te mea he, he mātua kōrua ko tō hoa e whakatupu tamariki ana ki te reo. Ah. He aha ia nei ngā raruraru nui ka puea ake i tērā mahi? Oh. Me tō āhei ki te, whaka, ki te pākati iho, ki te pāpare rānei i ērā tū hai raruraru. Kei te ao hurihuri tātou e noho ana i tēnei wā. Te whakapoapoa, te whakarararata I waku tamariki ki ngā kaupapa reo Māori, he pai mehemea kua noho wērā mea, kua noho tō tātou reo me ā tātou tikanga i roto i ā rātou ao. Ana, kei runga. I te mata o ngā rorohiko e mau ana i tēnei wā. I aua nei, ko te tīwi nui rawa, ko te tīwi nui rawa, kei konā anō hoki tētahi ao i hihia ai te tangata. Nē, erangi ko ngā, ngā mata pakupaku nei a te waea, a te īpapa, a te aha rānei, koina te ao o aku tamariki ināianei. Kāre kaha ki te tuatahi tā tātou reo i runga i wērā tūāhuatanga. Tuarua, te reo nāna wēnei taringa i whakapakeke, kei te mimiti haere, kei te mimiti haere. Ā, kei te puta mai he reo anō. Ana, tētahi tauira o tērā, i roto i ngā, i ngā marama tata kua pahemo ake nei, riro i a mātou i Te Tairāwhiti, tētahi tino tangata mō te kōrero Māori, ka kīngi e tōna reo, koina te reo o Ngāti Porou. Nē, nō te āhuatanga o tōna reo, ko Uncle John Manuel tērā. Ā, tērā momo tāwara o te reo. Te reo, koina te reo e whakapakekengia wēnei taringa. Ana, taku kuia ake, he pērā anō hoki tōna reo. Ana, i tēnei wā, meme ka kōrero a wahau i te reo Māori me te tāwara e moho nei taku ngākau, ka katangia wahau. Nō te mea, kāre rite ana ki te reo kai runga pouaka whakaata, kāre rite ana ki te reo kai roto i ngā karaehe, kāre rite ana ki te reo kai runga i ngā reo irirangi. Nā reira wahau ka tangi. Ā, ka tangi nō te mea tērā momo reo kāre pirangitia ana. E, ka kataina. ka kataina e te tokomaha tāngata. Hā, koina wahau ka, ka takariri e, ki te hānumitanga o tō tātou reo ā, e ngā tikanga here ā, a ngā tari kāwanatanga e mea ana ka riro i a koe te pūtea mehemea ka pēnei te āhua o tō reo. Ka riro i a koe tēnei mea mehemea ka pēnei te āhua o tō reo. Ka tāpukengia te tāwara o taku reo, te reo o taku ake kāinga. Ā, nā, nāwai, nāwai kua kite i roto i ngā rā, kua puta mai tētahi wairua whakakeke i roto i ngā kāinga, i roto i ngā huihuinga tāngata, e mea ana kia kotahi anake te reo Māori. Me taku hē anō. Nō te mea, kia rukutia ngā kōrero a ngā mātua tīpuna e pēnei ana, e ngā mana, e ngā reo. Mehemea koinā te kōrero o aku tīpuna, he aha te take kāre pai ki a tātou i wīnei rā? He aha te take kāre pai ki a tātou i wīnei rā? Engari koirā te hua o te whakakāwana mai i ngā take, i ngā take pēnei me te reo Māori, nē? E kore tō tātou reo e ora e tērā tūhai āhuaranga. Nō reira, kia whakaaro me pēhea ora ake ai. He māmā noa iho te kī atu ki te whakakāhorangia te wāhanga, ngā wāhanga ki te Karauna. Engari ki ō ake whakaaro me pēhea ora rawa ake ai. I te mea ka aroha ki a Ngāti Porou i te koreka mai o te kaumātua rā. John Maharau i haere atu ki ngā hui mate o roto o Rangitukia. Nē? Ka tū mai tō hoa ka kōrero i reira mātou e whakamāori ana. e whakamāori ana i ngā kōrero a te koraka. Me te pai. Oh, what? E me te, ka mutu, Ā, mōhio ana koe, ā, tū mātou e tae tāima ki te kōrero, e karakia kē ngā kōrero, kāore, kāore e pūtake. Erangi tērā koroua, kotahi atu ki te kaupapa, nē? Kotahi atu ki te kaupapa. Ā, ka aroha i te korenga mai, ā, ka aroha hoki ki a Ngāti Porou i te korenga mai. Nō reira, ki ō whakaaro, me pēhea ora rawa ake ai? Āe. E kore e taea ma te waiata, ma nga waiata ruha nahenahe. Nē? Nō reira, ki ō whakaaro, me pēhea ora rawa ake ai, i tua atu i te kī noa ake whakakahorangia te wāhanga ki te kāwanatanga? E kore e ora i ōku waiata anake, erangi ki te whakarahi ake, āe, kei konā tētahi oranga. Ā, kia hoki atu awahau ki waku kōrero, wēnei taringa, ā, nā te reo irirangi o Ngāti Porou i whakapakeke. Kia mōhio koe, inā hē te reo o te kaipāho runga reo irirangi, ka waeangia atu te koroua. a Koro Dewes ka mea atu, nō whea tēnā reo? Ā, ka waea atu a Aunty Kate Walker, nō whea tēnā kupu? Ka waea atu a Aunty Kēri Kaa, nō hea tēnā? E ara nō mātou? Ā, nā reira, kei konā noho ki tētahi, tētahi huarahi. Nā, i kī atu ahau, anei, te mata panepane o ngā, ngā rorohiko a ngā tamariki, me te korenga o tō mātou reo ki kona. Erangi, ā, kei roto i ō mātou reo irirangi o te wā kāinga, ngā rauemi, ngā rauemi papai. Mō tōku ake reo, te reo whakapakekengia nei wēnei taringa. Erangi, ā, ko ngā piuta ka ara mai i te kāwanatanga, kāre pirangitia ā, ngā kaupapa ake o te reo irirangi o Ngāti Porou, kāre pirangi ngā kaupapa ake o te reo irirangi o Tūranga FM, kei te pirangitia kia whakatōpūngia ki roto i te puna kotahi. Ā, kei te hoki anō hoki ki taua taniwha rā, e mea ana, anei Māori, me peke Māori, e huri Māori, ā, kia kotahi anō hoki te kaupapa hei oranga motuhake mō tātou. Mutunga mai o te rūpahu tērā kōrero. Nō te mea, kei te kāinga te oranga mō mātou. Kei te kāinga mō, te oranga mō mātou. Ā-rorohiko nei, ā-reo irirangi nei, ā-kaupapa nei, ā-reo nei, ā-tikanga nei, ā-wairua nei. Taku reo i ara mai i ngā, ngā hēti wūru o, o ōku mātua tīpuna. I hara mai i te rua hāngi o ōku mātua tīpuna. I hara mai i waenganui pārae o aku mātua tīpuna. Taka mai ki au. Engari, ka huri haere au, ka titiro haere au ahau ki ngā whare e tūtū haere nei tā tātou kāwanatanga mō tātou, mō tā tātou reo. Kāre au e kite i au. Ā, ka hoki ki te wā i mataku pai au ahau mō te tū ki runga atamira ki te waiata takitahi. Kāre au i kite i au, kāre au i pīrangi, ka wehi au ki taua ao. Ā, kāre au e pīrangi kia pērā waku tamariki. Ana, ka hoki anō awahau ki waku kōrero, ko waku tamariki mai tētahi moko o Te Tairāwhiti ki tētahi. Ā, nā reira ko te oranga, mehemea e tono oranga ana mai te kāwanatanga, ko te īnoi ki a rātou, tukuna mai ngā, ngā, ngā piuta ki a mātou. Mā mātou anō hoki mātou e, e kuhu, mā mātou anō hoki mātou e kōrero, e whakaara ana ki tā mātou e pai ai. Ki tā mātou e pai ai. Mō, mō te waho ki a mātou, me kōrero tō, e, me waiata tō, me haka tō, me mau e, ki te āhuatanga Tāera kōrero a ngā mātua tīpuna. Ahakoa rātou haere ki whea, mau tonu i a rātou tā rātou tāera kōrero. Ana, koina te mea pīrangi ana e taku ngākau mō aku tamariki. Ko ngaro aku pakeke, he pērā rawa te kaha o te kōrerotia o tō rātou, tō rātou ake mita. Ā, ka hoki au ki ngā, hoki aku whakaaro ki te wā o ngā, ngā whakataetae i mua. Ana, ko te trophy mō te, mō te reo Māori, ehara mō te reo Māori, engari mō te mita o te reo. Ā, engari, engari ko huri, huri te tai awa, tēnā pea, ā, ka hoki anō te tai, ā, kia mihingia ō tātou mita. Tēnā koe. Tēnā koe. E hoa, hei taupoki ake i tā tāua kōrero, kāore ata i te ata mōhiotia au, pēhea nei te roa o ngā kōrero a hoi anō, ā, ā, ka tae ki tētahi taupokitanga aini. Ā, hoki aku mahara ki tētahi hui, taku mahara i tū ki Pōneke. E waiata ana koe me tētahi jazz band i taku, taku mahara. Ka kite i te kaha tini Pākehā e hurahura mai ana ki ō waiata. Me taku haka miharo. Ki te kī atu au ki taku haka, me titiro ki te Māori nei e huruhura mai ana ngā Pākehā ki ngā waiata, e ka mutu reo Māori anō ki! Reo Māori mai ana, hurahura mai te Pākehā, me taku haka miharo, ā, me taku, ā, harikoa. He pēhea rawa ō whakaaro ki tērā? Te hurahura mai a ngā uri ehara i te mea he tamariki nā au, ehara i te mea ko āu ake tamariki ēnei o Te Tairāwhiti, Me māku e kī atu he manene, he rāwaho rānei. E, e aro mai ana, e ngākaunui ana ki, ki, o, ki ēnei titonga āu, e ngākaunui ana kia ako i te reo, e ngākaunui ana kia kōrero i te reo, e ngākaunui ana ki te whakaako i te reo. Mm. He pēhea rawa ō whakaaro ki ērā tū hei āhuaranga? Ha, me pēnei pea he tīmatanga kōrero hei whakautu i tērā, um, he waiata pai te waiata pai. Nē, ahakoa te reo, uh, ahakoa ngā kōrero o roto, he waiata pai te waiata pai. I tēnei wā, uh, kei te whakarongo au uh, ki ngā waiata a tētahi kaiwaiata ko Amanda Black tōna ingoa. Nō Āwherika te, te, te kōtiro nei. Katoa tōna, ōna waiata kei roto i tōna reo. Kāre paku mōhio kei whea te aroaro whenua i roto i ngā kaupapa o te, o te, te, te kōtiro rā. Erangi rekareka ki a au. Ā, tērā anō hoki tētahi, ko, ko Rosa tōna ingoa, he Pāniora. Ā, engari rekareka ki a au. Ā, ko ngā waiata nō Hawaii, He pērā anō. Rekareka ki a au. Ana, kua kite i roto i ngā tau, i roto i ōku ake mahi, ā, kua puta, ā, ā, hika, ki Chile rā anō, ā, ki Kotirana rā anō, ki Hawaii, ki hea, ki hea ake rānei. He pērā anō. Nō te mea, ā, kai te rekareka ki a rātou. Ā, I kōrero mai a te hoa rā a Ngāhuia Wade, ka kōrero mai ki a au, mō te wā i haere e ia, a Hene Wehi mā, ki te konehete a Phil Collins, ko ahau anō hoki tērā, mātou ko taku pēne, i whakatūwhera i tērā konehete, ki te reo Māori. I kora ngā pae, tārakaraka haere ana me te kani, me te kanikani anō hoki ki ngā waiata reo Māori. Ā, he pōhēhē nui kei Aotearoa e mea ana kāre pai ki a Aotearoa tā tātou reo. Ki a au nei, he rūpahu tērā, he hamuti tērā e rere mai ana i ngā reo irirangi, ā, reo irirangi Pāhea me kī, ā, ko aua tāngata rā, kua roa i roto i tērā mahi. Me kī pēnei ko tō te rā ki a rātou. Nō te mea, ko te tino kōrero, ko te kōrero tūturu nei, kei waho kei te marea. Kei te kanikanihia te motu e te waiata Māori. Ana, kua kite i roto i ngā konehete a 660, he pērā. E ta manomano tāngata! Ka harikoa rātou i te waiatatanga a 660 i roto i te reo Māori. Ka hūrō, ka pāti haere, ā, rua rā, toru rā, haere ake. Ā, mea tērā mai anō. Mai anō i roto i ngā wā i haere huri noa ngā pāti kapa haka nei, ā, a Te Pou o Mangatāwhiri, ā, ki rāwāhi, ngā mea o Te Arawa i haere ki rāwāhi, ngā mea o Apirana i haere ki rāwāhi, konei hetengia ngā mea o reira, me te kanikani mai anō. Ā, ko Moana Maniapoto mā, ā, i haere ki rāwāhi, ko Hinewehi mā, ko Maisie, ko Ria, ko Troy, wai ake, ko pērā. Hoki mai ki te kāinga, kei te tiotio mai ngā paea i roto i ngā tūru nui, ā, kāre pai tā koutou reo. Engari, ko te iwi kāinga e mōhio ana, e ta, e ta, reka tēnei, tēnei waiata ki a au. Nā reira, ko te tono ia pea, me whakatahangia atu te reo o wērā, me arohaina ā tātou iwi e kaingākau ana ki, ki ngā waiata, nō te mea, ahakoa te reo, he waiata pai te waiata pai. Ā, koinā, koinā te ao. E tino rongonui te wairua o tērā kōrero. E tae atu mātou ki tētahi wāhi, ah, warewaru te ingoa o te wāhi nei, e, e whenua Sāmi nei, ah, ko te reo Sāmi nei. Ai, ai, ai. Nā ka tū tētahi wahine ki te waiata, me tana rōpū, me tana pēne. Pēne nui whakaharahara nei, ka tū te wahine nei ki te waiata. Me taku kūare ki te reo. Ai. Erangi ka waiata te wahine nei ka whakaaro ake, oh, ko Whirimako. ko tōna wairua rā anō, me te āhuaranga o ngā waiata. Um, haere au ki, te, ki Hawaii tētahi taima, warewareu te ingoa te wahine nei, wahine, uh, waiata i ana waiata, oh, ko Ria. you know, i wētahi wā, too deep. Hey, we go too deep. Uh, Ka noho tātou i roto nei. E, kāre kōrero, kāre ora i roto nei. E, ā tātou ngākau, ā tātou, ā tātou wairua, e, i wētahi wā, kua poroa ā tātou māhuna, ko ā tātou māhuna kei te huri, huri haere i te ao, kei te huri haere i runga i tā tātou kāinga, ā, ko, ko waiho, ā, ko wairua, ko ngākau. Nē, nō te mea, tērā mea e kōrero nā koe,. Kāre koe i te ware mō te tau o te reo, mō te he aha te tikanga o tēnei kupu, kāo. Āe, kei te tūwhera tō ngākau, kei te tūwhera tō wairua, ā, kei te rongo koe i tētehi mea whakahihiri i a koe. Ā, nā reira, koinā anō hoki tētahi tirohanga o ēnei rā. E, kua too deep. He, he kaha rawa tātou te hakataepa i a tātou anō. Whakataepa i a tātou, whakataupā i a tātou anō. Āe, tika rawa tāu. Hei, hei whakarāpopoto i tā tāua kōrero. E hoa, ko 10 miniti mai taku kōrero mutuka e kī ana he taupokitanga. Hei whakarāpopoto. Wai ngā ingoa o wā kōrua tamariki? Taku mātāmua ko Te Awekura tērā, ā, e toru aku tama, ko Tūterangi, ā, ko Rākai, ko Māhaki. Me te, me te whanawhana kei te haramai. me te whanawhana kei te haramai. He, kua timata pea tā rātou aruaru i a kōrua ko tō hoa, kua, kua, kua āta kitea rānei e kōrua, ā, ko tērā ka whai i ēnei mahi, ā, ko tērā ka, ka hāpai ake i ēnei mahi, ko tēnei ka tū ki te ahurewa. E, katoa, katoa rānei e tino pea. Katoa, katoa. Nō te mea, kei roto i te toto. Mua noa iho i, uh, mua noa atu i a Mao Kosala. E, kei roto ki te toto. E, kāre e kore, ka taka ki a rātou. Tēnā koe. Tēnā koe, e hoa. E hoa, e mihi atu ana. Mihi atu ana uh, i ngā mahi e pīkauria ana e koe. Uh, arei te mea mou ake, uh, me taku mōhio he, he kaupapa whakaihiihi i a koe anō, ne? Uh, erangi, tō, tō āhei ki te whakakorikori, ki te whakahuruhura, ehara i te mea whakahuruhura nahe nahe. Engari, uh, ko tō āhei ki te whakahihiko i ngā whatumanawa o ā tātou tamariki. I kōrero rā koe mō āu ake tamariki, engari māku mea atu i a koe, e kore oti i reira. E hoa, ka pā kau iho ki āku tamariki ake. Me taku mōhio, ka, mōhio ana koe, te pā o Rākaihautū, 200 tamariki. Katoa, katoa. Nō reira, tēnā koe, te haka oriori i a rātou, ki tō reo, ā, mā koe kī atu ki te reo o ōu mātua tupuna nā rātou nei koe i ngapingapi. E, erangi ki te reo, e kawe nei te aroha. Kawe nei te aroha. E rā momo āhuaranga katoa. Nō reira e kara, e mihi atu ana ki a koe. I whai wāhi mai koe ki a mātou. Tukua te aroha ki tō hoa. Kia ora. Ki a kōrua tamariki. Tēnā. Ki a koe anō hoki. Tēnā koe.